Mae prif adeilad eiconig y brifysgol ar blas y parc yn adeilad rhestredig gradd 2, sy'n gartref i'r ysgol Cemeg ac ysgol gwyddorau'r ddaear ar ymgylchedd, yn ogystal â'r rhan o ysgol y biowyddorau. Ynghyd â nifer o labordau, ystafelloedd cyfrifiaduron a chyfleusterau addysgu, mae hefyd yn gartref i'r Llyfrgell Wyddoniaeth. Gyferbyn ar prif adeilad, mae Gerddi Tawel Alexandra. Y gerddi coffa hyn yw canolbwynt canolfan ddinesig Caerdydd, gydag amgueddfa genedlaethol Cymru, neuadd y ddinas Caerdydd, Llys y Goron a Phencadlys Llywodraeth Cymru yn agos. Ar ochr arall gerddi Alexandra, mae'r Rhodfa'r Brenin Edward y Seithfed, sy'n gartref i 3 o adeiladau'r brifysgol. Pob un ei arddull bensaerniol drawiadol ei hun. Y cyntaf yw adeilad Morgannwg, cyn neuadd Sir Edwardaidd, gyda phensarniaeth syfrdanol a cherfluniau clasurol. Yma mae ysgolion y gwyddorau cymdeithasol a daearyddiaeth a chynllunio. Mae siambr gyngor gylchol, ystafelloedd pwyllgor, ystafelloedd seminar a darlithfeydd yn yr adeilad hwn. Drws nesaf i Forgannwg mae gennym adeilad Biwt. Mae Biwt yn un arall o'n adeiladau rhestredig gradd 2, ac ar hyn o bryd mae'n rhan o raglen fuddsoddi gwerth miliynau o bunnoedd i uwchraddio ein cyfleusterau. Mae'n gartref i Ysgol Pensaerniaeth Cymru, sy'n un o'r ysgolion pensaerniaeth gorau yn y Deyrnas Unedig. Y tu mewn fe welwch y Llyfrgell Bensaerniaeth a chyfleusterau amrywiol gan gynnwys labordy sirnio digidol. Ymhellach i lawr y ffordd, byddwch chi'n dod i adeilad Redwood, sy'n gartref i'r Ysgol Fferylliaeth a Gwyddorau Fferyllol. Daeth yr Ysgol Fferylliaeth yn gydradd gyntaf yn y wlad yn y ffromwaith rhagoriaeth ymchwil diweddaraf. Y tu mewn fe welwch 6 ystafell ymgynghori o radd blaenaf, labordau newydd eu hadnewyddu a mentrau ymchwil sy'n arwain y byd, gan gynnwys ein prosiect Pharma Bees. Rownd y gornel o adeilad Redwood, mae gennym ein hysgol cerddoriaeth, sydd ei neuadd gyngerdd 250 o seddi, ystafelloedd ensemble, studios acwstig trydan a llyfrgell gerdd bwrpasol. Yma mae gennym Llyfrgell y Celfyddydau ac Astudiaethau Cymdeithasol. Dyma'n llyfrgell fwyaf, sy'n cynnwys mannau gweithio eang a hyblyg gyda rhwydwaith diwyddor ochr yn ochr a nifer o gyfrifiaduron sefydlog. Mae gennym sawl llyfrgell wedi gwasgaru ar draws campws Cyteis a champws Parc Ymennydd Bychan, gyda chyfanswm o 1.1 miliwn o lyfrau a chyfnodolion wedi hargraffu ac ar-lein. Y tu ôl i'r llyfrgell mae adeilad John Percival. Mae'n cynnwys yr Ysgol Hanes, Archeoleg a Chrefydd, yr Ysgol Saesneg, Cyfathrebu ac Athroniaeth ac Ysgol y Gymraeg. Mae yna gaffi mawr ar y llawr gwylod hefyd sy'n lle poblogaidd ymhlith myfyrwyr. Yr adeiladau nesaf yw Ysgol Busnes Caerdydd, ein hysgol academaidd fwyaf. Adeilad Aberconwy yw calon ein hysgol busnes, gyda'i llyfrgell ei hun sydd wedi'i neilltuo ar gyfer disgyblaethau busnes. Y drws nesaf, mae adeilad Julian Hodge, canolfan adnoddau addysgu gyda darlithfa 460 sedd, ystafell gyfrifiaduron fawr a ffreitur i fyfyrwyr ymlacio ynddo rhwng darlithoedd. Yn olaf, yn y ganolfan addysgu ôl-raddedig, mae'r llawr masnachu ffug fwyaf yng Nghymru sy'n rhoi cyfle i fyfyrwyr ôl-radd ac israddedig ymarfer y sgiliau sy'n ddynol ar gyfer bywyd ar y gyfnewidfa stoc. Ar draws o'r ysgol fusnes, mae'n hysgol optometreg a gwyddorau'r golwg. Mae hwn yn gyfleuster addysgu ac ymchwil pwrpasol gwerth 22 miliwn ac mae ganddo'i glinig llygaid ei hun ar y safle, sy'n agored i'r cyhoedd ac yn cynnig cyfleoedd am leoliad gwaith i fyfyrwyr. Ymhellach ymlaen, mae gennym ein campws arloesedd. Mae hwn yn cynnwys adeilad Hayden Ellis, canolbwynt ymchwil o fri rhyngwladol sy'n dwyn ynghyd, ac am y tro cyntaf erioed, arbenigwyr mewn cyflyrau fel schizophrenia, clefyd Alzheimer's ac ymchwil bôn gelloedd canser. Y drws nesaf mae Kubrick, canolfan ymchwil delweddu'r ymennydd Prifysgol Caerdydd, sy'n un o gyfleusterau blaenllaw Ewrop ar gyfer ymchwil delweddu'r ymennydd. Rydym hefyd yn adeiladu Parc Ymchwil Gwyddorau Cymdeithasol a chanolfan arloesedd newydd. Wrth fynd yn ôl i'r rhan ganolog campws Parc Cyteis, rydyn ni'n dod i Ysgol y Gyfraith a Gwleidyddiaeth. Mae'r ysgol yn cynnwys nifer o ddarlithfeydd ac ystafelloedd seminar, ac mae ei huned pro bono yn rhoi cyfle i fyfyrwyr helpu aelodau'r gymuned gyda materion cyfreithiol. Mae myfyrwyr sy'n gweithio ar y prosiect dieuogrwydd wedi helpu i wrthdroi 2 euogfarn yn y Llys y Pêl.
Adeilad y tŵr yw cartref yr ysgol seicoleg, un o ganolfannau seicoleg mwyaf y Deyrnas Unedig, ac mae ei graddau israddedig wedi'i hychredu gan Gymdeithas Seicolegol Prydain. Yn ôl y fframwaith rhagoriaeth ymchwil diweddaraf, dyfarnwyd ansawdd yn gwaith ymchwil yn yr ail safle yn y Deyrnas Unedig ar gyfer meysydd seicoleg, seigiatreg a niwrowyddoniaeth. Ar draws y ffordd o adeilad y tŵr, mae'r Ysgol Ieithoedd Modern, sy'n cynnig arbenigedd addysgu mewn ystod eang o ieithoedd. Mae gan yr ysgol gysylltiadau agos â phrifysgolion gorau ledled Ewrop a thu hwnt i gynnig cyfleoedd cyffrous am flwyddyn dramor. Mae'r rhaglen ieithoedd i bawb y brifysgol yn cynnig cyfle i fyfyrwyr o unrhyw gwrs ddysgu iaith newydd neu wella un sy'n bodoli yn rhad ac am ddim ochr yn ochr â'i hastudiaethau. Mae'n rhaglen cyfleoedd byd-eang hefyd yn cynnig cyfleoedd i astudio, gweithio neu wirfoddoli dramor fel rhan o'i gradd. Adeilad Sir Martin Evans yw prif gartref Ysgol y Biowyddorau. Mae wedi'i enwi ar ôl i gyn-gyfarwyddwr a gafodd wobr Nobel mewn meddygaeth yn 2007, a mae waith arloesol yn canfod bongelloedd embryonig. Yn ystod y blynyddoedd diwethaf, cafodd ei uwchraddio gydag adnewyddiad helaeth o ofod labordy a buddsoddiad mewn offer o radd flaenaf. Mae myfyrwyr meddygol a deintyddol yn cael rhywfaint o'i haddysg gychwynnol yma, ac mae'r adeilad yn gartref i'n hystafelloedd dyranu y rhai mwyaf yn y Deyrnas Unedig. Mae'n canolfan bywyd y myfyrwyr newydd sbon yn cael ei hadeiladu ar hyn o bryd, ychydig y tu ôl i'r prif adeilad, ac mae disgwyl iddi gael ei chwblhau yn 2021. Bydd yn cynnwys llu o gyfleusterau newydd, gan gynnwys mannau astudio cymdeithasol, auditorion 550 sedd, a mannau tawel i fyfyrio. Bydd yn gartref newydd yn gwasanaethau cefnogi myfyrwyr ac yn traws newid y ffordd yr ydym yn cefnogi bywyd myfyrwyr, gan gynyddu'r cysylltiad rhwng y brifysgol ac undeb y myfyrwyr a gwella'r gwasanaethau a gynigir yno eisoes. Mae undeb y myfyrwyr y tu ôl i ganolfan bywyd y myfyrwyr yn un o'r 3 undeb gorau yn y Deyrnas Unedig, ac mae ganddo gyfleusterau gwych, gan gynnwys clwb nos a lleoliad cyngerddau gyda lle i 1,600. Mae'n cynnig ystod o wasanaethau, gan gynnwys y siop swyddi, a Cardiff Student Letting, sy'n helpu myfyrwyr i ddod o hyd i lety preifat sy'n eiddo i landloriaid cyfrifol heb godi ffïoedd asiantaeth. I'r dde o adeilad yr undeb, mae'r ganolfan ffitrwydd a datblygiad corfforol. Mae'r ystafell ffitrwydd newydd ei hadnewyddu ac ar 3 llawr. Mae'n cynnig ystod eang offer cryfder, cyflyru ac ymwrthedd yn ogystal â ffuriannau cardiofasgolaidd sydd wedi uwchraddio'n ddiweddar gyda theledu, radio a Wi-Fi rhad ac am ddim. Ochr yn ochr ar ganolfan ffitrwydd a ger gorsaf drenau Cateis, bydd cartref newydd yr Ysgol Mathemateg a'r Ysgol Gyfrifiadureg a Gwybodeg. Abacws yw enw'r adeilad newydd hwn. Mae'n cael ei adeiladu ar hyn o bryd ac mae disgwyl iddo agor yn 2021. Ychydig yn bellach, mae gennym adeiladau'r Frenhinas a Trefyddec. Gyda'i gilydd, mae'r adeiladau hyn yn gartref i 2 ysgol academaidd ar hyn o bryd. Mae'r Ysgol Peirianneg a'r Ysgol Ffiseg a Syryddiaeth yma. Nes bod ei lleoliad newydd wedi gwblhau, mae'r Ysgol Cyfrifiadureg a Gwybodeg yma, sydd hefyd yn cynnwys yr Academi Meddalwedd Genedlaethol ychydig bellter i ffwrdd yng Nghas Newydd. Mae'r safle yn cynnal ystod o gyfleusterau addysgu, llyfrgell bwrpasol, ystafell gyffredin i fyfyrwyr a chaffeteria mawr. Mae'r Ysgol Newyddiaduraeth, y Cyfryngau a Diwylliant yng nghanol datblygiad sgwâr canolog newydd sbon yng nghanol y ddinas, wrth ymyl gorsaf rheilffordd Caerdydd canolog. Mae'r ysgol wedi'i lleoli ochr yn ochr â sefydliadau cyfryngau lleol a chenedlaethol, gan gynnwys BBC Cymru Wales, gan ei helpu i adeiladu cysylltiadau cryfach ar diwydiant. Ymhlith y cyfleusterau addysgu, mae stiwdios teledu a radio, ystafelloedd newyddion ac ystafelloedd golygu. Gobeithio bod hwn wedi rhoi syniad i chi o olwg a theimlad Prifysgol Caerdydd. Gallwch gael rhagor o wybodaeth am ein holl adeiladau ar wefan caerdydd.ac.uk. Edrychwn ymlaen at eich gweld yn ymuno â ni.